Seo cuid go na scéalta is mó a bhír Tuairisc an teachtain seo. Dúirt an taire nó éitichais Helen McEntee gúil si súil go mbeidh siallabais tí a haon agus tí a dó do chaill go na háirteiste ré le tuairteach sa mbliain 2028. Dúirt si freisin go ndéanaí machnamh ar na sonreachtaí nua go náirteist a bheith teacht leis a bhráma tagartha comórta orpach go hangachaí. Bhí aireann na Gaeltachta dara coiléirí dátaí a leagann síos go spriochnaí reachtaíochta a míad an nollag ach sáiríomh an sprioc sin agus níl aon ógra déanta ag an aire ná ag a rion ó cheinn. Déir a Commissioner Tanga go bhfuil breithnúcha dhéana aige ar an sáirú ar 8 na dangachaí oifigiúla. Crú tús le cainteanna is na Stát Aontaithe agus an Rúis le tuairt faoi dhearr a cháir leis a gogus an Ócrain. Tá aonraí léirithe ag ceannaire na Heorpa agus ceannaire na Úcraine hain, nar tugadh curra gáib hain freastal ar na cainteanna agus bhí ráitis atá dianta ag Donald Trump faoin goga ó cheinn. Lean scéal na mréig in á léireann a rá an teachtain seo, agus é séanta ríiste go tíiseach gur chuir sé le cheannaire hin féin Mary-Lou McDonald go raibh sí telling lies. Tá Annalise bhrá dianta ag seantaigh go garbhí ar ráitis an tíise. Ar deireadh, beidh ardéis churna na Gaeilge arsúla Loch Garman an deireadh seachna seo, agus tá seansán go ganglóthar an conra níos lúithe leis a bolaíocht sa gás go ruthaí cuid go na rún atá molta. Tá til ólais faoin na rún sin agus neart scéalta eile ar a suíomh inis.